2023 Bidhan Sabha chongmani sal ganangwi phairwrwk lukurok tabuk janija hamjakmani, janija chajakmani bodol swlailaimani, bodol hablaimani mangpili kasawi phaio. Abo hai kheno tang salbo Roisabari RD block bai khopjak Boalkhali amchaio kubun bodol yakarwi khungchuku nukhungni 27 voter Tipra Mothani bana rompaikha. Ano o list o saklai nai. List nai. Boalkhali ADC village o chini Monojoi Rojapara o tini chini Bubagrani thainchani mario uansuklaiwi chini Tiprasa rok BJP, CPM yakarwi chini tini Tipra Motha o hapaikha, noi family. Odaya chini total tongo 27 voter, Motindro, Khogendro, Roti Tripura, Gobindo Tripura, Bolendro Tripura, Jotindro Tripura, Josna Tripura, Sorojoy Tripura. Oro CPM, BJP yakarwi chini Tipra Motha o thainchani mario hapaikha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Greater Tipraland. Greater Tipraland. Dakti manthung. Greater Tipraland. Dakti manthung. Hambai.